Dobro jutro. I woke up with a fear this morning, but I can taste you on the tip of my tongue. Alarm without no warning, you're by my side and we've got smoke in our lungs. Last night we were way up, kissing in the back of the cab, and then you say love. Čez okne rabim, pa jih ne najdem. And when we wake up, never had a feeling like that. I got a reason to not put that record on again. I don't wanna hear sad songs anymore. I only wanna hear love songs. Po včerajšnji pauzi Up in this place tonight. Don't wanna sing sad songs anymore. Only wanna sing your songs. The soft songs got me feeling like I'm in love, I'm in love. Yeah, you know I'm in love, I'm in love. Yeah, you know I'm in love, I'm in love. Yeah, you know soft songs got me feeling like I'm Pa pojdimo. Prvi kilometer. Danes pa nisem sam na stezi. Drugi kilometer. Tretji kilometer. To sem zdaj najdlje od kempa v tej seriji tekov. Čutim se dobro, tako da pri tem tempu 5:30 do 6:0 se zna zgoditi, da bo že danes 10 padla. Marina, Biograd na moru. Bi rekel, da je kar gužva. Ravno v pravem času. Četrti kilometer. Svetovno. Edino, kar pogrešam je kakva kuna, ker sem ženko pes. Glavno pa damo kamero slabo, ne? 5. kilometer. Da pa je treba pričati nazaj, ne? 5 kilometrov, 200 metrov. Sem že na polovici cilja. Svojega cilja. Upam, da mi bo uspelo priti nazaj. Zaenkrat bi lahko šel še dalje, ampak ne bom pretiraval. Malo se zadiham. Osvežim pod eno od teh tušov za mama. Pa nazaj. Vidim, da ne bo nič z osvežitvijo. Dve kuni, 30 sekund tuša. Jaz sem pa brez denarnice. Zdaj bi dal 10 kun za 30 sekund tuša. Kaj čemo? Voda je vse posod za plačati. Dostop do WC-ja, 2 kuni. V lokalu je tako treba plačati. Šola za naslednjič. Nikamor brez denarnice. Upam, da bo brez majice kaj boljše. Malo veter osveži.
Ajde. 6. kilometar. Good times we had. Now I don't know who's got my back. Voda. Somebody told me to let it be. Sicer ne vem, če je pitna, ampak Nobody za osvežiti bo. no, they never do. I miss my old friends, they know I need them more. Need some new friends, they don't know Ah, what I got, who I am, and zakon. it's not over. 7. kilometar. My old friend. 8. kilometar. Še 2 do cilja. Nekje 2 sta tudi do kempa. In v tem trenutku When I need si najbolj želim vode. I miss my old friend. I miss my old friends. Glejte to, Know when I to vam moram pokazati. need some new friends. They don't know what I do, what I got, who I am, and I miss my Ene pa moje živce, ne? I miss my 9. kilometar. Ja, to 600 metrov. Evo in 10 kilometrov. 10 kilometrov. To. Voda, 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 voda. Kje je voda? Nice. Pa moja prva 10 po zelo dolgem času. Če bi imel vodo zraven, bi verjetno lahko šel še dlje, ampak 10 je kar super dosežek. Ajde. Čau.